Дзанайты Барис фембӕлд Цӕгат Ирыстоны парламенты Иугонд Уӕрӕсейы фракцийы депутаттимӕ. Ӕмбырды ныхас цыд регионы социалон-экономикон райрӕзты ахсджиагдӕр фарстатыл. Бӕстондӕрӕй скъолаты бындурон цалцӕджы программӕйы райрӕзтыл. Депутаттӕ иртӕстой ахуыргӕнӕн уагдӕтты хыгъды фӕуӕрӕхдӕр кӕнӕн ис ӕви нӕй. Арӕх сӕм ӕвзарджытӕ ахӕм курдиатимӕ фӕсидынц. Фембӕлды архайджытӕ ма фӕнысан кодтой арӕзтады къабазы райрӕзт экономикӕйы зын уавӕрты. Арӕзтадон ӕрмӕджыты ӕргътыл кӕй бафтыд, уый аххосӕй подрядон организацитӕ сӕмбӕлдысты къуылымпыдзинӕдтимӕ паддзахадон заказтӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ. Ныридӕгӕн куыст цӕуы паддзахадон ӕххуысы программӕтыл. Ӕмбырды ма ӕрдзырдтой цӕрӕнуӕтты коммуналон къабазы райрӕзты фарстатыл, бюджетон организациты кусджыты мызд фӕфылдӕр кӕныныл ӕмӕ ӕндӕртыл. Мы сегодня составом правительства пришли для того, чтобы совместно выработать и поговорить о тех наиболее важных вопросах, проблемных вопросах, которые сегодня существуют на территории республики. Задача у нас одна, задача одна – комфортное проживание наших граждан, поэтому на всех этапах нашей деятельности, направлений наших, ваших, правительства республики, мы должны работать сообща, должны быть вместе, должны, значит, жить проблемами людей.